hamo kadongan jumpa muse di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hatani debata rendunga dihita sadarion jumulo mahita martangia. Asini roha madi hamu doho dame nasian debata mata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadario dibuat do sian buku renungan wasiat doho judul Tangiang Niaka Nabadia. Nama roja hamai sian hatani debata di pangukapun walu ayat 115 dohot pangodol hononna siap pangukapun walu ayat opat songonom maridok disi. Gabe manai ma timus ni daupai tabbani tangiang niaka nabadia siap tangan ni suruh-suruani tujolo ni debata. Dia kahalak na porsea tangiang ima tudoson hosa hangoluan. Salele kita marhosa na mangulu dohita. Suang-songoni na ngaka tangiang na tapasahat pe tu debata. Nagabedalan dihita laho markomunikasi tu debata. Sahat tu nama parbuihon haporsyaw di ngoluta. Asalam mangerbang do haporsyaw tai. Om mariko minamar tangiang. Asa di parngolua taon akan namaol na hacit jelakanagok si taonon tangiang rikot pasahatot tatu debata asa saiboy tapakilalahon huaso ni Tuhani di bagasan ngolutan na mauli alani unang marnalo jahita martangiang ala tangiang niya kahalak na badia pasti dosa hati tu Tuhani ido na diodolhon di turpuk renungan dihita sadarion. Pangukapon walu ayat 115 manggobarhon iya surgoi imasongon inganan ni debata na manopa sa luhut nasa na tinopana. Akasuru-suruan ni debata jongjong diadopan ni debata. Dohot sa halak suru-suruan songom malin na jolo na mamilihod daupa. Manang dupa na hucus mardonga tangiang niya kanabadiay. Om magobaran songod dia tangiang na dipasahat tua kahalak na badia di Portibion sahat doi tu debata namian di surgo. Om managabe barita las ni roha na mangalihon hagugoon dohot apul-apul asa unang sumuru roha talaho martangiang ala tangiang na tapasahat tu debata dakea gabe dang sahat itu debata alani totong ma lamar situ tu hita martangiang nang pegoda ngakahamao lodoh si taonon na taadopi bahkan ditiki taparadi dirita laho manomu ari parpudi ari parujungan ni maajal ni Portipion unang taloas dirita di bagasan biar midat di bagasan biar ni roha alai totong mahita jamot puhut girgir martangiang. Amen. Songanima hatani debata renungan dihita sadarion unang lupa kadongan like subscribe jala bagi hotua kadongan alamar hitei na dohot dohita mangurupi ulaon marbarita na ulirab dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate debata mamangaramoti hita oras